Amen. Amen. silinde ngomthandazo singomama abangolisile ilizwi lethu lisilindele eliphansi kwemizihleliso 31 verse 21 uklasi ngafumana khona umfazi onesidima ohamba indlela yakhe ngokugqibeleleyo ulandelwa imisebenzi yakhe. Amen. Siyabulala. Amen. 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 Kuba umongameli uMatsholo nefamily macala wonke ngegama lenkosi. Sibulela uThixo esiqinile ebudeni bendlela. Mayibonge inkosi. Umoya uhlala ngaphambili. Ufana manje lapha ngo9 kuba benifike eMonti ngo8. Mayibonge inkosi. Xa ndifike eAirport abakaninzi umuntu ishwa ngoku nisetyhwini. Kuthiwe ngoku impahla ayinawuhliswa. Mayibonge inkosi. Ndafuna enye kwaqaba ndiyashiywa nakule ndayitshintsha ngoku yabheka eBhayi. Ngenxa yokwazi imisebenzi kaMama Matsholo. Bangcwele kuhle xa wenza into uyenzisisise. Uqinise. Ndabambana noSathana ndaqonda akazundohlula. Naku ke namhlanje ndilapha ndivuyiswa nini. Ngoba imisebenzi yomuntu ufuneka ingqineke ebantwini. Namhlanje lo tata nefamily bava kamnandi kuba nikhona. Mayibonge inkosi. Kubuhlungu uhlala wedwa ucinga izinto kodwa kofika abantu iyalibaleka into. Ngosa ucela umama wasixhenxe bekhokhelwa ngumama Bishop baze ngaphambili. Sizokwenza umsebenzi sigqibe. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele.
Nkululeko uMamacholo ilungu elidala ebuKrestwini elinyamezele indlela kwade kwangoku. Amen.
ngencwadi Ndumiso 23 verse 4. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyikoyika kubi, ngokuba unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Amen. Mayibonge inkosi. Amen. Mandibulise iinkokheli zamabandla. Upastor xa khona, mayibonge inkosi. Amen. Zamcela azokwenza ilizwi ungxamile noba mafutshane, kodwa le family iyafuna ukumva ethetha nabo. Amen. Usukile ngoku kwinxeba lozalayo, ungene kwinxeba levangeli. Amen. Ngoba bazalwane siphethe umuntu onomzimba. Yes. Lo mama ukhulelwe enkonzweni engumntana. Amen. Wendele enkonzweni. Ufa ekuThixo. Amen. Mayibonge inkosi. Amen. Kukho isizathu salonto sixelelwa nguDavide. Uthi ewe ukhona umfula wokufa. Amen. Ngamanye amazwi zikhona izifo, zikhona indlala. Amen. Mayibonge inkosi. Kodwa kuba bethe unomalusi yena akoyiki lutho. Yes. Mayibonge inkosi. Amen. Bakhona komantshingilana apha bathi bagadi, kanti balele silele nje. Amen. Lona ithi incwadi 121 akozeli, akalali umgcini kaSirayeli. Ukunye naye ngoku sithethayo. Yes. Mayibonge inkosi. Akaliyekeli inyawo lakho ekutyibilikeni. Amen. Mayibonge inkosi. Nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa, xa ndizawunika upastor ngenye imini uyaboniswa uPaulos eRoma. Lo mfuxakiwe kuumntu ngapha, kuumntu ngapha. Amen. Kubuzwe yintoni enosahlula elithandweni. Amen. Mayibonge inkosi. Lo mama wathatha uthando. Mayibonge inkosi. Amen. Athi ke ngokumbhali bendingalinda kude kufike imini yokukhula kwam. Amen. Uthi yindlala na enosahlula. Amen. Kukufanana kanye, ayikho into enosahlula elithandweni lakhe. Bawumatyholo family yakwamatyholo ngoku lelo nathuba loba nibambelele, ngoba nithenjisiwe kumakorinte kuthwele ukugqibela ukutshaba oluzawubhangiswa kukufa. Yayibonga inkosi. Xa ndizawunika upastor ukufa kunzima. Mayibonge inkosi. Amen. Yazi ungashumayela ulale ngomqolo ke kwathiwa uswelekelwe aphela amanga. Amen. Mayibonge inkosi. Ufane nomuntu ngoba ukufa ipeni yakho ifana nqwa nepeni yokwaliwa. Umuntu ke waliwa akayazi noba inhloko ebuhlungu yiminwe amadolo. Mayibonge inkosi. Umbone sivalele erumini ngoba ikhona le ndimtyayo. Mayibonge inkosi. Injalo into oswelekele, ungayazi indawuni libuhlungu. Amen. Mayibonge inkosi. Kodwa uthe umbhalo ubonakalela uncedo ngemini yembandezelo. Biza mna ndikuhlangule wena ndizulile. Amen. Sawuthatha ingoma ke ngosinika upastor kenza amazwi. Mayibonge inkosi. Uba kukho hamba naye afuna umsikela, amsikele ngoba ngosiphethe igorha. Amen. Nizilungiselele xa simbeka uba sawuphuma elixesha. Mayibonge inkosi. Uphathe umphako. Mayibonge inkosi. Ngoba ngoku njengoba sicula ivela lizwi limalutswini likhale. Mayibonge inkosi. Kodwa uhambile mkhululeni nimyeka ahambe. Amen. Amen. Amen.
haleluya. Bishop wami ubunothi nje lo mhlaba uyazama zama. Hayi inkosi yami. Umhlaba uyazama zama. Jesus. Ngibulise kuBishop wami ngelikhulu igama lika Yesu ngoba sifelayo emnqamlezweni. Amen. Ngibulise indlu yonke. Ngokuzithoba okukhulu. Hayi amen. Amen. Nkosi Bishop wami ngelithuba unikeze lona lokuba ndithi change. Hayi amen. Amen. Thanda xa uthi sendifikile wami. Yes. Hayi Nkosi yami. Ndimkhumbula usister wami sisenceha sisenzile ityeli katata uKenyani. Naw kufuneka ethethile sisithethi senkonzo. Naw Bishop ubizwa ikhona. Uthi kanti Bishop andizothetha apha ungagqiba ndikufuna apha. Hayi amen. Amen. Uthi futhi noba ndinganduluka andizungcwatywa uBishop engekho. Amen. Noba kuthiwa uphi umzimba wami uyawulinda uBishop afike. Hayi amen bani. Kumbula lonto namhlanje xa ndisithi uBishop akafika hayi mandithe ndihambe ndisaya kude. Kodwa xa ungena ndathi ngenxa yelizwi wathi andinakungcwatywa uBishop wami engekho. Hayi amen bazalwane. Glory to Jesus. Inye lento mnye lo muntu inye levangeli. Hayi amen. Kumele kohlukana amagama enkonzo kodwa umnikazi. Hayi amen. Kumele niphume kwinkonzo yosindiso ngoba umuntu osindiswayo ngoba inkonzo isemntwini. Hayi amen banyamele. Akho muntu ngcono kunomnye kuThixo. That is why kuThixo singabantwana even mina noBishop. Amen. Glory to Jesus. Ezi possessions zethu azikho phambi koThixo kodwa kukho abantwana. Hayi amen. Glory to Jesus. Uyabona nomhlabelelo uthi umhlaba uyazamazama. Lento ibikhona nakomnye umuntu izolo izaba khona nakuwe ngomso kodwa eyona nto ndiphakamelayo ithi Nkosi senzele ingcebo. Amen. Senzele ingcebo. Glory to Jesus. Dinamazwi ufika Bishop wami undinikeza incwadi endumiso. Hayi amen. Pha kwincwadi endumiso ndino 27 ku9. Yes. Uthi phaya Yehova ungabusithelisa ubuso bakho. Amen. Azothi ku verse 10 umama noba bangishiya kodwa wena Yehova wangithokoza. Sizothi kule family noba ingashiywa ngumama noba ungashiywa udadewenu noba ungashiywa ngubani kodwa isandla sakhe siyakhona. Amen. Siyakhola abangcwele. That is why usibona silapha namhlanje sisima sisithi useyinkosi. Ngoba kunesandla esasikholayo. Sashiywa ngabazali kodwa sashiyeka nomnikazi. Hayi glory to Jesus. Khona umnikazi. Khona umnikazi. Sizotsho namhlanje Bishop wami ndizothi ukhona umnikazi. Futhi ndikuthanda kakuhle xa usithi umoya ubusa ngaphambili. Amen. Amen banwele. Lento ayenzeki kuba isenzeka kuni. Yenzeka kuBishop because he's the leader. And uSathana akadili nani banwele udila naye. Hayi amen bazalwane. That is why inkokheli ziyathandazelwa banwele.
thina sinalo ixesha lothandazela amabandla lothandazela thina nefamily zethu but sithi Nkosi ibandla uNkulunkulu ibandla ngoku sidinga nina nithi ubishop kwindlela zayihamba Thixo wam ngoba kungenzeka nangoku ethe wafumana iflight imithandazo yenu. Glory to Jesus. Hayi amen bangcwele. Mnye uThixo noba uphina ndizalelwe ke apha ebhantu bangcwele. Amen. Zalelwe bantu. Hayi amen. Umhlaba waseKids Vision zalelwe bantu. Mama uKenyane ngusister wami ndolekela yena ngqo. Amen. Hayi amen. Sizonqobola apha notata phanje sithi thina ungazonixelela mina sasenganxiba ihlangu thina. Ihlangu zasoyanya sidonga amakhandlela enyuso edongeni. Sibaleka izambatho zicima amakhandlela. Hayi amen bangcwele. Sisuka kuyo lento ingaphakathi siyayiphila abantu bami. Kodwa kohlukana indlela ngoba indlela inde but as long sisekumnikazi. As long sonke sisanqula umnikazi. Nkosi Bishop wami. Usigcine Tatam. amazwe amandla. Ngoku sawunika nje ithutyana ifemeli yakwamatyholi ukuba senesaziso ithusazisa kwenzela siye kuvaleni mayibonge inkosi. Sisezawubonana bangancami ngeedate zabo ukwenzela basenze idate right mayibonge inkosi. Kodwa masibanike ke ngoku bathi nje ukwenza izaziso ukwenzela ba sibe nokuvala. Amen. Bapha abafana balapha nentombi. Oh, asinike wena ke baba. Onabantu bakho Thixo ndizibusele kuwe Bishop nebandla lakho protocol observed. Amen. Ngizele into encinci apha uzochaza uba ithini na
inkqubo esizayilandela ukusuka ngoku. Amen. Kodwa ke ndithanda ukulanze kwindawo encinci phaa kwiGenesis kuthi emva konogumbe Yeah. uThixo uyaphinda uyathetha phaya. Ndiyamthanda ngoba uthi kuzo zonke izinto ezinomphefumlo Yes. umphefumlo wakho mntu wodwa endiyakubiza. Amen. Ndiyakubiza umphefumlo wakho. Laa nto yangesinika ithemba loba xa thina sisithi uyafa asifi. Yinyama eshekayo kuba uthi nxa thetha kwakulaa Genesis inyama le izawusheka apha emhlabeni kodwa umoya wakhe akunike wona uza kuwubiza. Xa sifunda la xa singena phaa kwiGenesis laa nto isinika ithemba loba akafanga ubiziwe. While ke umntu ubize into yakhe. Ewe kubuhlungu kwahlukana kodwa ke eneneni uThixo nxa kubiza usuka kwenye iform uya kwenye iform. Xa ke singaba sikholelwa amazwi kaThixo kula Genesis siba nethemba loba yakafanga sizawuphinda simbone. Amen. Mandigqithe ke ndingene kwizaziso. Qala ndizazise mna. Ndingumtshana walapha. Yeah. Ndingudumo umthombeni olwandle. Yes. Ndilapha eMnqaba. Yes. Kodwa ke kuthi ke ngoba kuthiwa ngoSoAbraham kwathiwa phuma ulishiye elakuyo. Nam ke ndaphuma ndashiyela sekhaya ndama kwelaseMonti apho ndihlala khona nosapho lwam. Ndingumtshana walapha. Xa besithetha ke nolume athi umsebenzi uyoqhubeka nge-4th kaJuni. Kodwa ke kaJuly. Kodwa ke uqala namhlanje imithandazo iyaqhuba yona. Yonke enye into ke ezalubeka i-changes zizamane ezi-announce. Masibulele ekhaya ngezaziso. Ifo ingathi ndiya-approve andikayi-approve ngoba kakandixeleli. Mayibonge Nkosi. Ayibone idayari yami ithini. Mayibonge Nkosi. Bazalwane masilawuleke. Mayibonge Nkosi. Funeka uyijonge idayari kamfundisi. Ungatyhali nje. Mayibonge Nkosi. Ingathi kuyaxoxwa xa ndingenapha. Umuntu ovele wathi qatha ngumzukulwana kuyo yonke yena. Ndacinga yena uba lo mfo uzawuthini madoda. Mayibonge Nkosi. Kodwa ke family ndiyanibona ni-right. Ngoma ke sifumane isosa sikwazi ushiya nje imali yamakhandlela. Xa kuthandazwa mane kufaka umbane. Umbane waselalini 20 rand awunintsanga. Mayibonge Nkosi. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen.
isombile le ndoda ingaphumi nale plate. Qala phandle iplate. Ingene endlini mayibonke inkosi. Iyadlenwa ke ingene. Kunzima mayibonke inkosi. Gondinganga. Kulowo ukwazi ukusigcina, kulowo ukwazi ukusilondoloza. Alwaba ke ufefe lwenkosi yethu lokuhlala nomnqenqele. Ngahlala nathi kude kusemaphakadeni. Amen. Thank you.